Nyob zoo sawv daws na yom, hnub no tuaj thaij ib lub looj mem rau peb sawv daws sib cog saib ua kev kawm na. Lub looj mem no nws los puag pem no los mus na, nws yav pem no los mus na yom, nws sawv lub qhov no, sawv lub qhov no na, sawv lub qhov no. Lub chaw tiag nyob saum no na, nyob rau saum ub, saum qhov lawv ua teb saum no na. Hom looj mem no zoo kawg nkaus na. Hom toj roob hauv pes nram qub qab nws los li no na. Nws yog ib lub chaw zoo na. Qhov no pem qub qab na yom. Cov qub qab ntawd ib txheej, ob txheej, peb txheej, plaub txheej, tsib txheej no na, rau txheej saum no na. Nws los pem no los mus. Lub looj mem no nws zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Cov ua txheej li no txhais tau hais tias yog ib tiam na yom, ib tiam dhau ib tiam na. Txawm tim ntej nws tsis muaj txheej pes tsawg los nram qub qab nws muaj txheej yeej txhais tau tias yog ib tiam dhau ib tiam na yom. Phab no yog phab xis na, no, mus li no. Lub roob taw tuam no na, roob taw tuam yog qhov no na, lub ntsej no na. Txhua tim mas zoo nkauj os. Ces phab no yog phab laug na, phab laug los mus li no. Rau tim lub chaw na, lub chaw nyob rau pem qhov lawv luaj pem no na yom. Ces ntawm no lub rooj na yom, nws sawv pem no lub no lub rooj na, ces xyav rau tim qhov roob taw tuam tim na yom. Cov roob tom qab nws los li no na, nws los koom koom li no, txhiaj roob xa los na. Yog hais tias cov roob tom qab nws los li no tiam sis nws feej rov no ces tsis zoo na. Txawm tso tau los tej tub ki yuav mus, yuav tsis hlub niam hlub txiv yom, yuav mus raws neej raws tsav na. Hos toj roob hauv pes nws los, nws koom no los mus, koom no los mus xa los mus li no thiaj yog hos toj roob hauv pes zoo na. Lub no nyob rau qab teb ntaus rau qaum teb thiab na. Zoo nkauj na. Nram no tshwm tau ib lub roob no zoo nkauj tag, yog ib lub roob kaus mom no na. Zoo nkauj tag nrho na. Ho pem no yog lub txhab nyiaj na, txhab nyiaj txhab qoob txhab loo. Qhov no kuv tsuas qhia kev kawm rau peb cov neeg nyiam kawm looj mem xwb na. Cov tsis nyiam los kuj tsis txhob sau ntawv li no na. Tim no yog ib tug nom na, ib tug nom muaj pwg na yom, sab pwg sab no, sab no tus no tus nom na, sab pwg no na. Ho ib tug tshwm rau pem no. Saum no yog lub roob nyob rau tom qab, nws yog ib tug nom thiab, yog roob kaus mom nom thiab. Muaj ob qho na, muaj pwg huv si. Lub no ces yog lub roob kaus mom nom, tshwm tau cov nom ntsej, tshwm tau cov neeg kawm ntaub kawm ntawv siab na. Tim no yog ib tug nees thiab yom. Saj no yog ib tug nees. Lub no lub roob taw tuam na, zoo nkauj na. Tim no yog ib tug yaj yuam, tus noog yaj yuam no nws nyob rau sab hnub poob qaum teb, tshwm tau neeg kawm ntawv siab na, mus nrog luag no ua tswv. Ntawm no yog ib tug nees thiab, lub ntsuab no yog ib tug nees thiab, tim ntej kuj ib tug nees thiab. Zoo nkauj na. Tim no yog ib tug chij, ib tug chij thawj tub rog na. Ces peb sib cog saib li no xwb na. Sib Ces saib li no ib lwm li no xwb. Muab thaij ib lwm no rau peb sawv daws sib cog kawm sib cog saib xwb na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Kuv yuav tsum mus sawv rau lub chaw, tiam sis kuv qhia nej tias lub chaw nyob rau tim no na. Ces hnub no ua lub rooj no xya tuaj mus rau tid xwb na.